Hita saluhna asa tapukka parminggota tapau be marohatta tapuji matuhatta marhitede bukede nomor 574 ayat sada dohot ayat tolu. Marhite-hite goarni de bata ama, dohot goarni anak-anak Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Amin. Songonodonin na Tuhan Jehovah, hehe maho, marsidodang maho, ay naroma na manodang iho, jala hamuliaw ni Jehovah, bicar di atasmu. Haleluya. Ale Tuhan debata amana marasi roha hudok hami mauliate tuho sian nasa rohanami ala di jauho hami sian haholomon tuhati uron marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus sai dirajai todimma nabadiai mahami asalam gadda hapor siaon nami jala asalam badia parange nami unang marlidang binahin ni portibion asa sahat hami rabdohot akan na porsea di guarmu tuhangoluan na sora suda marhite-hite anak haholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Sudah
Pangihon hamuma patik ni debata imana dibuat sian 2 Korintus bidu 10 ayat 10 sada. Ope aliak kadongan selas marohamuna sayolo mahamu patoguon jala apoan sadama pikiran muna radoti hamu madami asa didongani debata parholong roha jala pardamei hamu rap mahita mangidogogo tua depan di debata laho mangulahon patik nai ale Tuhan debata saya pargogoi mahami mangulahon nahobar tu patik mi amin. Tapauduk be marohatta manopoti dosatta martangiang mahita. Ale amanami jala debata nami na di banua gijang pargogo na suhatu dosan pardengkan bahasa doho jala rodi salering deleng na doa sini roham sai marpamuati maroham di hajahaton nami jala sai unang be ingot akka dosa nami ai jojok dohami mardosa marado pokok jala jojot husungguli hami rimasmu marhite sian pangalosion nami di hatam ale Tuhan Jehovah saunang paingot-ingot pangalosion nami unang alang asini roham sai urupi mahami ho ale Tuhan debata hatuau nami palua hami jala sesa dosa nami alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Tabegi mabaga-baga ni dibata taringot tu hasisan ni dosata. Songon sitong ni namangolu au ninna Tuhan Jehovah. Tung na solomodor hakku mida hamatian ni parjahat. Nalomodor hakku mida hamumula ni parjahati tumadikod dalanna asa mangolu ibana. Hasangapon ma di dibata na di gijang. Amin. Marolo bolo tondiki, ay dan
Hatani debata turpuk epistel di parminggota imasian buku pesalmen biddo 40 ayat sada sahat rode ayat onom. Pesalmen 40 ayat sada sahat rode ayat onom tajahama marsikat sorin. Puji-pujion marningot panupahion debata edde sian si David. Jala dienet au tugijang sian godung halongonan sian dore ni pilhot jala dipajongjong totu tu atas ni dolok batu marsi hohot lak kalakaku dibahen. Mertua ma bawa nama bahen Jehovah haposanna jalana sool marbalik pai hututot sigijang rohai akana paula gabus. Ima sahakna mertua do akana temangihon hatani debata jala nau piapsa. Amin.
tahatidakkon maha porsiautai songon nahita nidakkon idongatta saha porsiaon di sandok portibion rap mahita madok au porsea di dibata Jehovah ido ama pargogo na suhatu dosan natu mapalangit dohot tanah au porsea di Yesus Kristus anak di dibata Jehovah na sasadai imana dibunuhan si Maria naga begabiat siatot di perbadia adorak soha bubuhan ido tu hatta natu bang mamirnit di panghuman silatus nama te terpajal do ibana di hau pinar silam na tua tubuan nutur di tanam namulak mangolu di aripatu duhon nama naik tu subuh lahum tu siamu di bata Jehovah nama naik pargogo na sohatu dosani isi maibana pamamulak sogot tu tanoon manghumi halak na mangulu dohot namate au porsia ditod di perbadia jala adok sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akan na badia dohot di hasesani dosa dohot di hatai na madok mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate dohot di hanguluan na sora suda amin. Tikting masa di Huriata di Minggu Naparjolo Dung Epifanias tanggal 12 Januari tahun 2025. Bagian Naparjolo Goar ni Minggu. Goar ni Minggu tas sadarion ima Minggu Parjolo Dung Epifanias doho tema disuruh makatidakon hatani debata. Bagian Napaduahon dana nasorang. Nah di hari Selasa tanggal 6 Januari tahun 2025 di bahasa-bahasa Tuhan tado sada danak bawa di keluarga ni amata Daniel Jantius Kristianto Lubatoruan inata lamtiur boru sipahutar nir 1935 Nasianwik Bethlehem hipasdo danagi suak songoni nang natorasna bagian nabatuluhon tikting naing berbagas naing majalo pasu-pasu parbogason ma Johnston Yosadak Pangaribuan anak ni amata maju Pangaribuan nahinan tubuh ni inata moy boru nababan ruas ni AKBP Depok Sada Nasian Week Judea dohot Oroana Magdalena boru Sidauruk boru ni amata situa tupal Sidauruk tubuh ni inata pian nauli boru sinaga ruas ni Huria GKPS Bengkulu pamasu-masuo di hari Sabtu tanggal 1 Februari tahun 2025 di HKBP Depok Sada Paupaton ruas Nagok Mamuka sadarion Minggu tanggal 12 Januari tahun 2025 gabe ruas Nagokma di HKBP Depok Sada ima keluarga ni amata Darmanto Marpaung inata Endang Setianti dohot sada yanakon nasida inganan nasida Perum Arsip Nasional Mampang nir 2024 kelompok Judea Barita Habot Niroha Naparjolo nah di hari Selasa tanggal 7 Januari tahun 2025 nunga jumolo marujungolu ni amata Junaidi Liper Sirait umur 70 tahun ruas ni Huriata nir 300 Nasian Week Efesus tuudean di hari Kamis tanggal 10 Januari tahun 2025 di TPU Kali Mulia. Napa duahon nah di hari Kamis tanggal 10 Januari tahun 2025 nungga jumolo marujungolu ni amata Payaman Siahaan umur 70 tahun nani habaluhon ni inata Rut boru situmeang ruas ni Huriata Nasian Week Efesus nir pitu walu tu udean diboan tu bona pasogit
balige tibu matarapul keluarga na tinadikon ni amata kana modingi. Rapot bagian na paonopon rapot huria. Di hari Sabtu tanggal 10 Januari tahun 2025 pukul 10 WIB maringanan di gerejaon patupaon ni huriata do rapot huria HKBP Depok Sada nani dohotan ni utusan ruas ya ganup wik pertanyaan laho mangarang rangi dohot pahoton program dohot anggaran ni huriata di tahun 2025 on. Bagian na papituhon barita ni distrik 20 Deboskap. Di hari sadarion Minggu tanggal 12 Januari tahun 2025 di per minggu di HKBP Cinere Patu Paundo Parjolo acara pabor haton dohot pangojak konon Pareses distrik 20 Deboskap Sian Padita Nexon MC Majuta MTH Tupadita Ridoi Batubara STH MPDK. Bapak Duahon pelantikan anggota MPSD Majelis Pekerja Sinode Distrik Badan Audit Distrik dohot pisah sambut anggota MPSD dohot Badan Audit Distrik. Napatuluhon borhak do paditata dohot parhalado resort Depok MPSD Situa S Simorakir dohot Badan Audit Distrik Situa Parlinggoman Sinurat Maddohoti Ulaoni. Di minggu sadarion papungo peleo tujolo dohita duksipul pelea 2A Manupahi Ulaoni Distrik pelea 2B itu pembangunan mas sohot ma tikting naso jinahahon dohot barita parhepengon tajahama di warta jemaat elektronik na pinarade ni huriata marhite hite WA wik pertanyaan atabe songonima tikting masa di huriata di bagasan minggon saya di pasu-pasu tuhat tamai bain sangap di goarna. Di dada
dame ni debata na sumurung siya saot ni roha. Ima mangramoti akate-ate do pikiran muna di bagasan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Ya, salam. Selamat hari Minggu Dita. Sekali lagi, selamat hari Minggu. Mola tema nang pengalo hita martaun baru, loja di pikiran, loja di hepeng, alai dang loja tu debata. Amin. Ya, songoni ma jolo di hita atong ta halason ma perjumpaan hata di Minggu Epipanias. Ima hata di debata nagabe las niroa hagun di hita na di enet sian ulau ni apostel bindu walu mamuka ma sian ayat 14 satu ayat 25. Ulau ni apostel bindu walu ayat 14 satu ayat 25. Marsikat soring ma hita mancaha. Songonon ma hata ni debata alai dung di bege aka apostel na di Jerusalem naung di jalo halak Samaria iha tani debata disuruh nasida masih Petrus do si Yohanes manopot nasida. Aidang dope songgop tondui manang tu isi nasida asa tardidi do nasida tu bagasan goarni Tuhan Yesus. Alai dung di ida si Simon aka aposteli mangalionton di perbadia marhite sian na mga pehon tangan Roma ibana mambuan hepeng tu nasida. Alai dok si Petrus mamandok ibana mago mahorap dot perak mi. Ai diripuho tartur silon ni debata marte hiti hepeng. Ipe pauba maroham sian hajaton mi. Dungi pangido matu Tuhani anggiat tarsesa tai ni roham. Alai ni nasi Simonima mangalusi tangakon hamuma au tutuhani asa unang songgop tu au na didokmu nai. Ramai tadi ayat 25. Asa dung di hati dikon jala di tahun Tuhan. Mulak ma anggo nasida tu Jerusalem. Laos di bari tahun dope barita nauli di torop hutan na diluat. Ido yang go sahatna. Di damang dot dainang molonakin tapayut hiut ima namar goar ibadah hita di tikion sian namaret de hita saat ima fotum dan bahkan satu yang dipilihan nakin tarida do ima sada makna di minggu Epipaniason ima di pabua tu hita balgado holong ni rohani debata boy do tadi mangi nakini sang nunga adong sada panondang bangkit ma gabe terang ma. Jala di sima di patorang asin ni rohani di batana luar biasa di tonga-tongani ngul ni jolma. Jala berita nata jadi son tarida ima berita las ni rohana luar biasa. Ala memang selalu dibain debata ditawarkan debata haluaon tu jolma. Ta ingot ma jolo proses yang nama muka siam ima Adam dan dipakai kesalahan si Adam. Lau memotong masa depan di jolma malah ditogin debatado asa boi malua jolmai jalamu sedang dipakai hasalau ni Abraham lau memotong ima masa depan sada bangsa yaitu bangsa Israel dan diingot-ingot debata hasalau ni si Abraham aduh asalone tae na paling taida na margabus jalamu se tayo rimangi mamuse ima ditiki padalani apostel nang pe Petrus nang pe Paulus dan dibiida debata akah salone alai dipakai do halaki asa boi pararaton hatani debata barita haluaon satu hita tikion ondona luar biasa jala on ma mulai hita masuk
Namar lapatan di minggu Epipanias. Ala di minggu Epipanias on nga di papatar debata namar guar haomion diukap debata do bohini debatai, ternyata bohini debatai ima boi asini roha, lebih kuat kasihnya dibanding hukumannya. Ondo na di pabua di minggu Epipanias ala tekas dang boi jolma mangulului debata, manang na isi jolma boi mangulului debata ikut mati do. Makanya dungdang ditanda debata belum mengenal Tuhan, diluli jolma do tusan, tu dolok, tu toruan, satu ima tu daerah-daerah na sangat bagus dalam, dan boi dijumpangi Tuhani. Ale marhite Epipanias, tarboto do HP sasitungna wajah Allah yang sebenarnya, yang selama ini dibilang jauh, dikatakan Lukas, yaitu Immanuel, Allah yang berserta kita. Apalagi di Dok Muse yang selama ini holana muruk di perjanjian lama, ternyata di pabua tu hita nuaeng Allah yang penuh belas kasihan. Jala ondo barita lasni roha na dipatudu debata marito nats di son. Di patorang do luar biasa asini rohani debata dang holan saat di Yerusalem, dang holan ima bangsa Israel sendiri, alai berita lasni rohai nga satu Samaria, manang didok luat na asing. Lasni rohai do na dipatudu bahwa na diulani Filipus nunga sahat hape nunga tarjalo ima porsea halaki menerima namar gua berita lasni roaon. Makanya di tema minggu didok maka tindakon ima hatani debata. Dan luar biasa di patorang do sahat do berita na uli tu luat Samaria di luar nih Israel itu sendiri. Sialani do damang dadaina ahado na boita enet marhite kisaon. On adong na luar biasa. Na parjolo adisi adong di patorang na marguar 4 tokoh. Parjolo ima di dok Filipus. Nang pedang tarjaha di son Filipus, ale boita jahan sian awat ayat na parjolo. Baru tokoh kedua yaitu Simon. Tokoh na patoluhon dot paupaton ima Petrus dohot Yohanes. 4 tokoh. Sian 4 tokohon sasitong na adong na parjolo na boita ida. Na menarik di na ubereng di son sasitong na di leon debatado na margoar ima karunia. Di leon debatado di akka jolmana porsiai na margoar karunia manang tadok ma tanda kutip tohonan dihita. Sian dia dasari boy tagali jolosian panopaan di debata. Di topa debata do jolma marite orbu dohtano. Tarajumi di penggalan pertama adong do haurangan dihita. Neng songon dia pehita neng margogo neng sempurna tidak bisa dibohongi, ada kelemahan kita masing-masing. Di hidup jolmane botang kuat tapi dia punya kelemahan. Songoni mak na asing. Semua kita yang hadir di sini ada kelemahan karena sian orbuk dohot tan. Alai dilanjutkan musai ponggol paduaon. Di leon debatado ima gabi sarupa songon bohi dohot gambaran di debata. Dungi di leon mah hosani debata. Lihat. Di balik namar guar kelemahan ale adong kekuatan na luar biasa di tonga-tongani hita jolma. Salanido ondo na luar biasa. Di sisi lain ibana gale, alai di sisi lain dia kuat. Karena dia punya karunia dan dia punya tohonan tanda kutip. Alanido di sonma na ikon tarajumi boido hita dipakai Tuhani nagabe ala parhitian lau ima para raton hatani debata. Di balik segala keterbatasan kita yang kumpul hari ini, boido dipatupa debata nagabe alat parhitian
pararaton hatani debata. Alanido di liondo na marguar masing-masing karunia. Di liondo tohonan tuhita masing-masing. Di liondo tuau sendiri tohonan pandita. Sa sitong na ng gabi artis do. Alay dang bui. Di lion tohonan pandita. Di liondo dihita tohonan sintua. Di liondo muse tohonan na gabi panitia. Di leon muse aka karunia manang nakutip tohonan di aka ruas. Adong gabi pengusaha, adong gabi di polisi, PNS dot aka nasi. Ondo ragam ni karunia ini. Jala di son mamuse di pabuah apostol Paulus. Takas gokdo aka karunia aka talenta tanda kutip tohonan na dilion Tuhani nama ragam-ragam. Ada yang bisa berbicara bahasa roh, ada yang bisa berjamita, adong naboi ima ngamarguar marekde, naga bisa ada tubuh pamatang. Jala di sima rupanya luar biasa tohodo. Nangpe mapitung julmane ale boi marnida itu karunia. Ada yang tidak bisa mendengar, maaf, ada yang telinganya tidak bisa mendengar, tapi dia bisa mendengar sian suara hati. Ondo ragam di karunia. Sialanido, ini poin pertama. Hitana Rodison, saya yakin siapapun kita mempunyai karunia-karunia yang diberikan Tuhan. Nangpe adong namar guar hagaleon, ada yang namanya keterbatasan, tapi saudara harus ingat yang datang hari ini, bermacam karunia yang diberikan Tuhan, itulah yang harus kita pegang saat ini. Amin. Dan inilah semangat di tahun baru ini. Nang pegok aka persoalan, gok aka si pikiron, bahkan 2024 masih terbayang dan bahkan masih diikat. Tapi ingat, adong do karunia yang diberikan Tuhan di aka keterbatasan, di aka persoalan ini, asabui masuk kita 2025 dengan penuh amin. Yang kedua, ini yang menarik, Muse. Dung taida na kinta jaha, luar biasa do pembayanan si Filipus. Marsangap do guar ni debata, gabi porsiama Samaria. Ala di tahun Filipus do, ima hatani Tuhani. Alai ditumpuk tadi mulai di ayat nakin na parjoloi 14. Adong do HP tadokma batasan, udok batasan. Jago ima Filipus marjamita, alai dang bui songgop tondi, ya. Nga dibaptis sudi akah persamaria manjalo Yesus Kristusi. Alai dang bui ima Filipus pas haton namar guar tondi perbedia. Aku mengambil berpikir di son, ini rupanya yang namanya batas. Apa itu batas? Asa taboto di dia do memang disido karunia na dilang Tuhan di hita. Unang gabi tapaksahon na so jambar di hita gabi taulaon. Itu yang bahaya. Sialanido karunia yang diberikan Tuhan pakailah berdasarkan apa yang diberikan Tuhan. Nakin di awal hudok di lion tohonan pandita ulaon matohonan pandita. Di leon ima namar guar tohonan gabi sintua, ulaun ma tohonan muna gabi sintua. Di leon namar guar ima gabi panitia, namar guar ima asini roai, ulaun ma. Songuni ma ruas ni huria. Jangan dipaksakan, jangan dibalik. Kan itu yang sering terjadi nuai. Di ulah sintua, nagabi tohonan pandita, adong songoni, adong, sintua ibana, ale tohonannya pandita. Pas doi, kamu mau berpikir. Adong ruas, nagabi ruas majolo, ale tohonannya gabe, sintua. Oh, amang pandita nami, mau ulau ku amang, ngelubi-lubi sintua ih.
keluar dari hata pamangat tamandok sesongoni. Gabe seakan-akan melebihi sian Tuhan. Makanya adong muse ruas gabe to namar tugas songon eporus. Adong tuh teh. Adong. Molo tu kantin tidak pertukuan. Oh songo bidu eporusi. Dan bui di bana songon lihat. Sasitongna molo di ben epur songon. Wah. Mantap doh HKBP on. Di ulaun karejoni eporus. Bahkan masalah SK yang menentukan siapa? Bukan eporus lagi. Ruas. Di mana buktinya? Kamu menjawab. Molo neng rotu HKBP on, panditane ikut songonon. Molo dang boy unang. Di HKBP dia, kamu mangalusi. Ale puji Tuhan molo HKBP Depok Sada, molo ngaro SK sian eporus, nagabi pantai resort di Depok Sada on, sohea adong hatani ruas daong, ikon molo Depok Sada, ikon S5. Ala lagi ahado hamion, membangun ikon S5 maibana, asa atau speed songoni. Tapi puji Tuhan, asa boi tabali. Tu namar guar ima batasan. Ondo na diakui ima apostol Filipus. Holan satu marjamita doau membantar didi aka Samariai alai gurajumi do batasaku dang boi ubaen tondi porbadia. Gabi di Joma Petrus dohot Yohanes. Asa mangapeon tanganne asa songgop ima ton di perbadia tu halak Samariai. Ido HP batasan na ikon ta ingot bahwa kita punya yang namanya batas. Karena kalau melewati batas bukan yang baik. Malah hal na hurang na boi hona dihita. Dan holan tu masalah tu huria. Di tonga-tonga rumah tangga pe sisongoni do. Adong marguar tohonan karunia di pasahat. Tu sada keluarga. Di pasahat ima tohonan karunia nagabe ama. Ulama gabe ama. Bertanggung jawab. Gigi. Kerja keras. Tidak cengeng. On malah gabe dibalik. Gabi inak tayo na gigi hiyon. Amat tayo lah na aduh pak. Pusing aku mak. Capek aku mak. Gabi di karejui mak akka uloni amai di bain inai kan itu. Terbahaya doh kita disi. Adong muse ama paroha ina. Mula makombo di partokoani wala menggosipi jolma marnonang. Hape molo ina margosip biasa. Ale molo ama margosip marnonang itu luar bahaya. Sudah ganti sekarang. Ngamar tukar posisi. Makanya adong ama parohai ina gabi DKI mai. Kalau begeson adong kumpulan DKI di katanya ale dang huboto ale hati-hati aka ina penuaing gabe ama holana habis waktunya di luar dungi maaf tanda kutip songon ama ngamar juji ale puji Tuhan di Depok 1 tidak ada nah hubereng do di luar nasing itu. Molo di luar nasing, ngasongon nama, ngamar sigaret, merjuji muse inaon. Gabe terbalik. Di jala ido HP na ikon ta ingot. Jala ondo na di Papua, tohodo HP, ondo batasan, ondo na diau karunia. Jangan engkau paksakan dirimu untuk jadi orang lain. Cukuplah dengan karunia yang kau peroleh. Kita tidak bisa jadi orang lain. Karena ada jambarnya masing-masing.
karunia itu. Makanya kalau pangedoku tangiaku, Tuhan, moloboi on ga au gabi pandita songon namang sirait mak. Moloboi songon pendeta mangatur manurung mak. Na viral di YouTube. Alehu paksahon, au naloja. Aladang boi tapi kan. Jadilah dirimu, batasanmu, jangan kau ikuti yang memang sudah jambar karunia orang lain. Ulahon mak karunia nadihita, saya yakin itu pasti berjalan dengan besudi. Kita kerjakan apa yang menjadi tugas, karunia, tanggung jawab. Dan biarlah semua itu menjadi satu tubuh Kristus. Itu luar biasanya di Pabuah Turpukon. Molo istilah Apostol Paulus dikatakan di situ, apostel yang menanam, aku yang menyiram, Tuhan yang memberikan lihat kerjasama. Semuanya ada bagiannya masing-masing. Kerjakan yang menjadi tugas panitia, kerjakan yang menjadi tugas seksi, kerjakan yang menjadi tugas masing-masing. Jangan kita mencoba meraup semua, nata ula, sotung struk kita marni dari si. Onma napa duahon, napa tuluhon di damang dot dainang, ini yang luar biasa. Dung di bereng si Simon toko keempat. Macelongang ibana jali Pabuah, leon matuau asaboy hubain musetu alak sama Samaria. Ditawarhon namar goar hepeng. Ini poin yang ketiga, ini luar biasa. Bahwa karunia Tuhan tidak bisa dibeli dengan uang. Bahwa karunia Dewata itu tidak bisa direbut, dijual, akanasi. Rupanya ini mengingatkan kita, tohodo HP, adong namandok, uang bisa membeli segalanya. Makanya ada lagu, cinta bisa dibeli dengan uang. Ada uang, abang disayang. Enggak ada uang, abang diblokon. Itu kan? Rupa juga bisa dibeli dengan uang. Mau cantik, ada duit. Makanya artis-artis dulunya jelek, hitam, birong, galot, dungadung hepeng ne, glowing, bersinar-sinar, ya kan? Luar biasa berubahnya. Pas seorang ianakone, loh, kok birong? Mang itu isi don. Tapi memang mulanya memang hitam. Ala di pernak-pernik mak gabe. Bisa dibeli rupa dari uang. Alai ini yang luar biasa. Asini rohani Dewata karunia dang boy HP dituor mari teh hepeng. Uang bukan segalanya, walaupun segala sesuatu butuh uang. Alai onu dipaingot. Inner muna itu tidak bisa dinilai dari uang. Makanya ada yang bilang dia cantik, tapi cantik dari inner beauty. Makanya kulihat kalau Ina Depok 1 itu inner beauty-nya itu kelihatan banget ya. Alai mau senyum, alai mau murhing terus. Tur mabiar rohami, jujur, pandita pe mabiar, aduh nama asawan ini kan. Dan itulah karunia. Dan akad talenta na di pasatuani itu tidak bisa dibeli atau dipindah wariskan karena sudah ada jambarnya masing-masing. Nah patuluhan muse ima na muruk Petrus alangat di boto rohani si Simon na mangido karuniai tor didok Petrus ma muba maroham. Na pabuan tu hita rupanya dasar motivasi siang pakobasion pelayanan. Dipangido si Simon asa ima di leon ima tohonani asa bui mangat peon tangan asa songgop tong di perbedia dengan tujuan lau pasangapon dirinya sendiri. Ala terkenal dona jolo si Simonon ima penyihir. Orang terkenal di Samaria. Nagabi bertobat di bayan Filipus. On ma motivasi mungkin nggak sering tabege. Hati-hati ima motivasi pakobasion yang memang harus benar-benar kita garis bawahi.
Makanya kalau kalau memang murni pelayanan, pelayananlah. Karena apa? Kita do nanu kecewa sendiri. Mulu adong motivasi, pasti ada kekecewaan. Tapi mulu bulus roh hatta mangula, na ima mangalen akan nadingkan tu debata, itu akan menjadi sukacita yang luar biasa. Dan inilah yang terakhir yang perlu kita ingat rupanya. Terus pakai karuniai. Jangan melalui Tuhan Yesus talenta. Jangan disembunyikan, jangan dibiarkan, kerjakan. Aku ingat kisah nih si Esther. Deborah, hakim. Ada kisah Deborah yang paling menarik. Sa sitongna ngarohatani debata lupa ugorde tu bawa. Anon buita jaha di pasat dohata malporang maho. Mahata di bawahon. Mabiarau ikon ujo masih Deborah. Mahata ni si Deborah. Sa sitong na mengaulong nga di dok debata nga dilon karunia munang doho. Marporang tu bangsa Filistini. Alai ala di pasato do tuau gabidang bui terkenal hao au magabe marsangap. Ada lapatan di si molo disia-siakan karunia bui do HP magusyan ibana gabe marsangap majol mana asing. Hati-hati. Makanya toho do HP dumar porang yang terkenal bukan dia. Saya sampai lupa. Barak. Itulah karenanya Barak. Gabidang diingot jolma Israel barakon na dipersangapi ima Deborah. Makanya di sini ada karunia-karunia yang diluntuhan di hita pakema sotung diucat muse di pasatu jolma magudu hita. Malanido ta pakema di taonon aka karunia-karunia nama ragam di hita di huriaon asabui marsangap buarni debata. Sotung tata buni gabi magodo aka karuniai gabi songgop tujolma na asing. Songonima di mingguon tabadalan ma asini rohani debata di hita naga belas ni roha semangat di hita ala di lentuan do ragam di karunia na bui ta pakai mandalani ngolut tatar melobi tahun baruon 2025. Amin. Martang yang kita. Molate deho Tuhan di asini roham na boi di idahami Tuhan marhite ima perpungan nami permingguan nami di tikion di minggu Epifaniason boi do di idahami Tuhan buh ini debata hapapatan mi Tuhan nagok asini roha di tonga-tonga ngulu nami gabe boi Tuhan ami mandalani ngulu nami tar melobi tahun baruon 2025 on di bagasan pakirimo nama ngulu tuho. Molope Tuhan gok aka hagelun nami, keterbatasan nami, aka persoalan nami. Si pikiran nami maradopon aka pekerjaan. Maradopon aka keluarga nami, maradopon aka yanakon nami. Asima roham ale debata nami. Gogo nasa kuima Tuhan. Asini roha karunia tohona nasa kuima nabo di pangasaon hami. Asa margugu hami Tuhan mangulaon aka lon nami si ganopari. Atong ali debata nami, posturan nami, homa Tuhan mangramoti hami marsada-sada. Jala di partikian Tuhan, tong do hami membuat tangiang. Di akadongan nami, na di bagasan ima parsahiton, tong mato di mima Tuhan na mangokop nasida, asa boy Tuhan ima margugu nasida Tuhan, lau mangulanu nasida, tarmolobi Tuhan gabi boy nasida Tuhan, malum siang parseton nasida Tuhan. Jala di partikian Tuhan, tong do hami membuat tangiang. Di akka pangiduan di tonga-tonga ras ni huriam asa bui Tuhan songgop imalas ni roha pasu-pasu marianakon di tonga-tonga pardongan sarai peo nasida oma Tuhan napa tuluson roha nasida asa bui Tuhan di bagasan pakirimun nasida paimai maon managam haroni pasu-pasui di tonga-tonga keluarga asa bui martamba-tamba akalas ni roha di tonga-tonga ruas ni huriam itu Tuhan jala mandok mulati dohami Tuhan di asini roham na mangramoti ima hami marsada-sada
bui hami Tuhan di bagasan hai pason lasti roha. Mai bui masuk di tahun na baruon. Jala bui Tuhan di ida hami dengan ibasam na mendongani pardalani huriam di masa di tahun 2025 on. Posituro nami ali di batanami, Oma Tuhan na mangramoti ima di tahun baruon di pardalani huriam di akar rencana sakap lau ima paturi turehon lau Paulion bagas ti jorom asa bui Tuhan marsada ni roha pahasaton hami Tuhan akaragam ni talenta karunia di hami asa marsada ni roha nami Tuhan asa bui Tuhan dengan jongjong bagas ti jorom gabelas ni roha di hami posora nami Tuhan di akar keterbatasan di akar haurangan bahkan di dana alai Tuhan mulai bagasa pakirmu na mangulu hami bui di Tuhan akan nahurangi nagabi holubion di hami sianai Tuhan posro nami didongani asi dotun ni orang holong ni roham do hami lau makobasi tamulubi Tuhan mangulaon ima rencana namion pature turehon pauliulehon ima bagas ni jorom posro nami debata nami mulak mahami Tuhan di bagasan dame jalaboi Tuhan nami Tuhan di paingoto asa boi rak maparsauran di tengah-tengah huriamon olan asini roham do Tuhan naboi di pasatami jala pos rohanami jalo matang yang nami malhite anakmu Tuhan Yesus Kristus amin. Tapasat ma pelean ima 2 kantong kantong 2 ima khusus tu BPSK do keuangan huria 2B khusus ima pakobasion ni amang preses ima Nexon Simanjuntak nagabe pindah tugas nagabe preses jabat tendik iye jala tapatupa ma marhite las niroha dot ias niroha atong maride mahita. Son
saat paliata martangi yang mahita. Ali dibata amanami na di munagijang horo hauni saluhut silonan denggandut na salibasah na melutus. Upasatami masian na lemi tuhami plianami tuhop. Sejalo may gabi puam na husus di jolom. Paso-paso mai jalaramoti asa upahas yang hami planon. Patimbulhon harjamu tong-tongani huriam do di portibion. Buah maronami mati ditondim. Salam tanda hami godang ni selalu tuhami. Salam gid nate tuho. Marti hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na nunagijang, say pinabadia maguar, say Roma harjon, say saut malomo ni roham, di matongon song nunagijang. Lama tuhami sadarion, hanguluas siap hari. Say sama dosa nami song pansa nami, di dosa ni dongan amar dosa tuhami. Unang hami tugun tu pangujunan, palua mahami sian pangagu.
mamu di banggasan dame, jalo hamuma pasu-pasu sian tuhatai. Di pasu-pasu jala di ramoti tuan de batama ho. Di sondakon tuan de batama butuh jala asima rumanidaho. Di dopakon tuan de batama butuh jala di pason ma damai na tutondim. Oh